Pinasinggidan ni First District Engineer Andre Lito Tagorda iti Ilocosur nga 70% iti naaramid a kalsadan iti mismo nga poblasyon iti ili a San Juan, Ilocosur. Ket iti nabatbati nga 30% ket malpas metten ti kadarasan nga aldaw. Iti pinakisarsarita mi iti grupo iti Prescor iti nasao nga hinhinyero ket daytoy iti nakunana. No, sira-sira na yung dating kalsada eh. As you can see, that is the old road, medyo sira na. That it really necessitate replacement or improvement. Ganon na. Napunduhan naman ito at the cost of, actually this is about 12 million. Kasama na rin yung kapiraso doon sa Bantay. Meron kadugtong doon sa Bantay. About 500,000 ang napunta doon. Itimet pinagpasyar ni Congressman Ryan Luis Singson tapno mapan na mismo inspeken iti nasao nga mararamid a kalsada ket awan kanomet ti makunana tamayatmet iti panakaaramid na. Despite nga rainy season, nadarasmet datoy project 70% completed datoy project ken. So basilay nga aldawin, rugyan danto dati bangiren, napintas to day dalan do yan. Impanamnaman ni Congressman Singson nga damit nakabudget kadag iti barbarangay. Iti muna nga distrito nga saan pay nga sementado, ngem nakunana nga saan pay lang nga mapagigiddan. Nakunana pay nga daytoy umay nga tawen ket dakkel iti pundo nga maipaima kanyana. When dejeng arot tigwa kasi men ni Apo Diyos oray baro tayo, nakita tayo med deje pondo ket dakkel talaga si tayon sa tika dakkelan toy Region 1. So at least makita na ito talaga ti progreso ken development ti probinsya tayo. No, panggap ti infrastructure kaya dando natami DGJ kwa. DGJ farm to market roads, barangay hall, multipurpose hall. No, dami DGJ para di ka sa livelihood, adomet, lalo DJ bagbagatay idi kampanya nga mobile clinic. DJ ket dandanin mororayan tayo laingin. Ta si tayo tig pasyar di barbarangay tanda marigatanen. Libre to pay aming nga check up. Para iti Prescor, Ryan Pardo.